Mari makan, ini cuminya. Udangnya. Makan itu ribet tapi enak banget buat lagi. Kayak tapi ya kita cari dulu tuh gurita yang mana sih? Ini dia. Udah, ini guritanya. Bismillah. Repot makan ya. Ya. Jangan betulnya. Repot tapi gini lah. Nikmat guys. Ini masak sendiri guys. Tambah ayu. Enak gak ya? Enak. Kayak di resto-resto tuh. Amin. Selalu banget sih. Ini juga udang. Tambah lagi.